Aba bantu ndihlala nabo apha abanabantwana abaphangelayo. Ngenize nayo ebusuku bantwana bam bangayiboni ngoba balala kabuhlungu bona. Ndafunda into mphulaphuli kuloo nto. Kule nto ithethwa ngulo mama ndafunda into kuloo nto, ndafunda isifundo sikanaphakade. UThixo xa ekunika into subaqhayisela abangenanto. Uthi lo mama nizawugoduka madoda ngemigrurha yemoto, nizawugoduka madoda kodwa ningabaqhayiseli abangenanto. Khange baphangele, utsho lo mama, khange baphangele. Kubalulekile kona ukuboni kodwa ningabaqhayiseli kakhulu, khange baphangele. Nani ninikwe umsebenzi nguThixo, utsho lo mama.